Ja sam bila kod ovoga čovjeka u kancelariji. Znači, sve one neistine koje su dolazile nama je ranjenima lako bilo slagati i ispričati. Ali ja samo vjerujem ljudima kad ih gledam u oči, kad mi dokumentuju sve ono što su radili i što su radili. A ko nas je izdao? Izdao nas je naš Filip Adžić, Cetinjani koji je bio ministar unutrašnjih poslova. Nemojte molim, samo vi slobodno, ja pričam ispred sebe svoju odgovornost, a vi onaj. Zato što je čovjek tu noć kad se desila krvava Medovina tražio da svi dve ostavke. Međutim, gospodin je rekao ne, jer je njemu milija fotelja i nema empatije prema svojim sugrađanima, jer što mi svi poznajemo ovdje. I neću da žalost niko nosi od porodice ubijenih i ranjenih na ovoga čovjeka. Jer ovo je čovjek, ovo je profesionalac i što kad on mene kaže da je nešto ispravno i da ja pričam ispravno, a da nešto nije u redu, onda ja vjerujem jer je to profesionalac. Ne može, on nije hotelijer, niti ekonomista, on je profesionalac u svome poslu. Jedan od najškolovanijih policajaca u Crnoj Gori, ako ne jedini. I znači ja tim ljudima vjerujem, prvo sam vjerovala na njegovoj empatiji toga dana, koji je lično iskazao, to nema glume. Mene, moje srce više ne može niko da prevari. Ja osjetim emociju, osjetim dosta je ljudi i svima se zahvaljujem. I nažalost, posle 2 godine, sve sam se nadala nečemu, ali izgleda nema ništa, ali želim, jer sa ovakvim ljudima i sa gospodinom Lazarom Šćepanovićem, izuzetnim profesionalcem, može uspjeti ovo. A svi ti koji su kriminalci u bilo kojem sistemu trebaju biti sankcionisani, povedeni usput i da ne bude selektivna pravda, da mi obični građani nosimo više sankcije nego ti funkcioneri, a ti funkcioneri žive na račun naš. Eto toliko, ja sam samo htjela da kažem i čovjek je da nas malo prehladio i sve to, ali ja sam mu zahvalna što je on došao ovdje i nema potrebe da kažem da ne nosimo žalost na ovoga čovjeka jer su nam pričali drugu priču. Vi ste kolege koje su I gospodina Šabana da pomenem, Dalibor je nama toga dana dao dokument koji je prije no što se masakr desio, dao naredbu da se oduzme krvniku oružje. Međutim, to je stalo u tužilaštvo Cetinsko, koja je rak rana ovoga grada, koji su uradili sve, a nijesu ništa. Znači, neka se stide, ja im javno kaže, prozivam ih javno, ali nećemo odustati, nećemo stati. Ovo samo simbolično da nas sjećanja na njih i svima hvala, svim građanima Crne Gore i iz regiona i koji dan danas mi šalju podršku, jer bez vas ne bih mogla ovu tugu i muku da preživi i svima hvala, eto toliko.